Раҫҫей Аслӑ сучӗ лавккасенче шӑнтнӑ пулӑ сутас йӗркене улӑштарнӑ. Малашне сутуҫӑсен таварта пӑр тата таса пулӑ йывӑрӑшӗ мӗн чухлӗ пулнине уйрӑм ҫырма тивӗ. Ҫавна май пулӑ туянакансен пӑршӑн тӳлемелле пулмӗ. Кун пек майпа виҫсе сутакан пулӑн тӗрӗс хакне палӑртма май пур. Халӑх вара тӗлсӗр тӑкакланмӗ. Ҫынсем хӑйне хӑй апат-ҫимӗҫ туянакан лавккасенче вара шӑнтнӑ пулӑ хакне тӳрех 5% чакарӗҫ. Шӑнтнӑ пулӑ йывӑрӑшӗнче те пӑр калӑпӑшӗ 5%-ран ытла пулма пултараймасть. Ҫӳп-ҫап пухассинче те саккунсем улшӑнса пыраҫҫӗ. Малашне офиссенче усӑ курнӑ япаласем валли ятарлӑ паспорт тума тивӗ. Ҫак каяш шутне кивӗ хут таврашӗ тата ытти канцеляри таварӗ кӑна кӗрет пулсан та. Асӑннӑ ӑпӑр-тапӑр хӑрушлӑх тӗлӗшпе 4-мӗш класлӑ каяш шутланать. Ҫӗнӗлӗх ӗҫ пӳлӗмӗсене тара илекен компанисене те пырса тивет. Сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче те ҫӗнӗлӗх пулать. Вӑл ҫул ҫитмен ачасен пӗлӳ ҫурчӗсене ҫӳрекенсен медицина тӗрӗслевӗ тухассипе ҫыхӑннӑ. Ача пӗлӳ ҫуртне вӗренме кӗнӗ чухне ашшӗ-амӑшӗн унӑн медицина тӗрӗслевӗ тухнине ӗнентерекен хутсем тӑратмалла. Физкультура урокӗсене валли сывлӑх енӗпе хӑш ушкӑнта шутланине пӗлтермелле. Сиплев ҫурчӗсенче те ача вӗренӳ учрежденине вырнаҫиччен тата арҫын ачасем 15, 16, 17 ҫула ҫитнӗ вӑхӑтра тӗрӗслев тухма сӗнеҫҫӗ. Ҫак улшӑнусен тӗллевӗ ачасен сывлӑхне упрасси, пӗр-пӗр чир-чӗр пулнине ҫийӗнчех палӑртса сипленме пулӑшасси.